Vinstriflokkinn fær meirihluta á danska þinginu ef marka má útgönguspár sem birtar voru fyrir tæpum klukkutíma hér í Danmörku. Óánægja er innan lögreglunnar með rekstur ríkislögreglustjóra á lögreglubílum. Lögreglustjórar landsins ætla að funda með honum vegna málsins og dómsmálaráðuneytið hefur fyrirkomulagi til skoðunar. Fasteignamat íbúðarhúsnæðis hækkar langmest á Akranesi. Hækkunin á höfuðborgarsvæðinu er minni en undanfarin ár. Fjöldi unglinga brýtur umferðarlög með því að fara á vespum án hjálma og vera fleiri en einn á hjólinu. Bifhjólasamtökin Sniglarnir reyndu í dag að fá unglinga í Kópavogi til að gæta öryggis. Þótt sumarið eigi að vera komið, lentu ökumenn í vandræðum á Mjóafjarðarheiði í morgun. Vetrarfærð hefur truflað vegfarendur á fjallvegum eystra og hafa rútur ekki komist í skoðunarferðir. Komið sæl. Útgönguspár sem birtar voru í Danmörku fyrir klukkutíma benda til þess að vinstriflokkarnir nái meiri hlut á þingi. Bogi Ágústsson, fréttamaður, er í Kaupmannahöfn og hefur fylgst með þróun mála síðustu daga. Bogi, eru þessar útgönguspár í takt við kannanir síðustu daga? Þær eru virkilega í takt við kannanir síðustu daga og kom ekki sérstaklega óvart, en fólk hefur verið að benda á að útgönguspá, það er engar fastar tölur komnar ennþá. Ég veit ekki hvort þið sjáuð, hér fyrir aftan mig er Pernille Vermund sem er leiðtogi nýja borgaraflokksins að þakka kjósendum sínum. Hún virðist hafa komist inn á þing. Rasmus Paludan sem er ennþá lengra til hægri, maðurinn sem vill losna við alla múslíma í Danmörku og helst úr heiminum, hann virðist ekki hafa komist inn á þing. En eins og gert var ráð fyrir að þá fá vinstriflokkarnir meiri hluta ef marka má útgönguspár. Við Karl Sigtriksson fórum út á Amager og fylgdumst með kjöri þar í dag. Kosningar eru hátíð lýðræðisins og gerum hádegisbilið út á Amager í Kaupmannahöfn í skólinn við Súnið, streymir fólk að. Kjörsókn hér er venjulega mikil, þetta er velmenandi hluti borgarinnar og fólk vill að skoðum þeir skipti máli. Þið finnst mikilvægt að vera virkir þáttakendur. Den plejer að ligge lidt over landsgennemsnittet, og det kunne vi også se ved det valg, vi havde for 10 dage siden til Europaparlamentet. Der lå vi omkring 70%, som var lidt højere end landsgennemsnittet. Så ja, det plejer at ligge pænt højt her i forhold til resten af landet. Meðal kjósenda í Sundby Öster er kerfisfræðingurinn Mikael Johannesen. Hann segist alltaf nýta sig réttin til þess að hafa áhrif. Klímaproblemstillingen kommer jo mere og mere og mere ind, og det er jo helt rigtigt set, at den skal mere på dagsordenen. Vi skal dog ikke glemme, at der også er noget, der hedder velfærd, der skal bevares og udvikles på længere sigt i Danmark. Så jeg håber også, at den velfærden stadigvæk vil være på dagsordenen fremadrettet. Men klimaproblemstillingen kommer helt sikkert mere og mere og mere ind. Daninn minnast þess í dag að 170 ári eru frá því að einveldi var afnumið og landinu var sett stjórnarskrá. Sú stjórnarskrá gilti auðvitað einnig á Íslandi sem var hluti í Danaveldis 1849. Það er rétturinn til þess að mega kjósa sér stjórnvöld sem gerir daginn að hátíðisdegi, segir Kenneth Nielsen. Ég fór mig að þú er en glad mann í dag. Jamen, jeg er selvfølgelig en glad mand, fordi at det er en festdag, hvor vi fejrer demokratiet. Så får vi se i aften, om jeg stadig er en glad mand. Det er ikke til at vide. Det må vælgeren bestemme. Dette var formaður kjörstjórnarinnar í Sundby Öster og Amager i dag. Leiðtogar stjórnmálhreyfinganna, þar að segja hægri og vinstri, Lars Løkke Rasmussen og Mette Frederiksen, þau kusu snemma eins og pólitíski leiðtogar gera oftast. Lars Løkke sagði að þetta veri dásamlegur dagur fyrir lýðræðið. Það er mjög hlýtt og mjög gott veður í Danmörku og hann sagðist vonast til þess að þetta myndi ganga allt saman vel fyrir hann, en við skulum líta á það þegar þau fóru að kjósa. Altså den eneste måling, der tæller, det er jo den, man kan tælle op, når valget er gjort op i aften. Ikke? Og jeg har det helt roligt. Altså, jeg tror, jeg har citeret Pete Heidegger.
der findes en ro, og den beror på, at man er tro mod det, man tror på, og det er jeg. Jeg tror, der er flere sommerfugle dernede lige nu, end der er sådan vurderinger af valgresultatet. Jeg ved ikke, hvor meget man kan tro på meningsmålinger. Jeg kan mærke, at danskerne tager godt imod Socialdemokratiet. Jeg kan også mærke, at nogle af de socialdemokrater, der har været væk fra os i nogle år, og ikke synes, vi har ligget rigtigt på udlændingepolitikken, vender tilbage den her gang. Det er der i hvert fald mange, der har sagt til mig. Þetta var Mette Frederiksen. Alla líkur benda til þess að hún verði næsti forsætisráðherra Danmörkur. Við ætlum að fjalla nánar um þetta í beinni útsendingu þéðan frá Kaupmannahöfn í Kastljósinu. En núna ætlum við að skipta líka í beinni útsendingu til Björns Malmquist í Norræna húsinu í Reykjavík. Takk fyrir það, Bogi. Hér í Norræna húsinu hófst kosningavaka klukkan 6. Og hérna hefur fólk setið og hort af athygli á beina útsendingu danska ríkisútvarpsins og það er spáði í spilin á hverju borði. Einn af þeim sem hér eru Sigurður Ólafsson, alþjóðastjórnmálafræðingur. Og Sigurður, þú hefur fylgst vel með þessari kosningabaráttu og þessum úrslitum. Bogi er búinn að tala svona stöðuna eins og hún er með við útgönguspárnar. Mér langaði til að biðja þig aðeins að leggja út af þessum niðurstöðum og hvað þetta segir kannski mögulega stjórnarmyndun. Já, þessar niðurstöður koma kannski ekkert mikið óvart út frá svona skoðanakönnunum eins og það leit út svona síðustu dagarna og vikunar og að spennan yrði í rauninni eftir kosningar því að kosningarnar gefa svona nokkuð skýra niðurstöðu, þetta verði vinstri stjórn. En það sem verður eiginlega mest spennandi fylgjast með í kvöld er hvað radikali venstri, hvað sósialisti fólkeparti, hvað leiðtogar þessara flokka á eneslistan, hvað þeir munu segja, hvort þeir ætla að hleypa Mette Frederiksen einn í stjórn, eins og hún hefur viljað, hún hefur viljað fara ein í stjórn og hinir flokkarnir bakkja hann upp, en það er spurning hvort að hún fái það í gegn, það verður örugglega ekki átaka laust. Last Luck, mögulega fráfarandi forsætisráðherra kom með útspil í gær þar sem hann lagði til breiða stjórn yfir miðjuna með sósialdemókrötum. Einhver séns á að það gerist? Ég held ekki. Fyrir þá sem að fylgjast með sænskri pólitík að þá geta menn kannski hugsa sér að það geti gerst þá eftir 3-4 mánuði en ekki fyrr, nei. Eitt að lokum, það hefur talsvöldir að hort til þessara kosninga í Evrópu vegna þróunar stjórnmála í Evrópu á undanförnum misserum. Þessi niðurstaða, hún kannski er ekki alveg í takt við það sem hefur verið að gerast í öðrum Evrópuríkjum. Nei, þá þarf maður að hafa í huga að sósialdemokratnir hafa auðvitað verið að nálgast Dansk Fólkeparti og hafa tekið þeirra stefnu. Þannig að það verður að skoða það líka í allir þessari mynd, held ég. Takk fyrir það, Sigurður. Við fylgjumst áfram hér og á rúf.is og uppfærum allar nýjustu tölur eins og samstundis og þær birtast þeim kveðjum hérna úr Norræna húsinu. Takk fyrir það Björn Malmquist úr Norræna húsinu og Bogi Ágústsson í Kaupmannahöfn. En nú ætlum við að snúa okkur að öðrum fréttum. Dómsmálaráðuneytið hefur rekstur ríkislögreglustjóra á lögreglubílum til skoðunar. Óánægja er innan lögreglunnar vegna rekstrarins og hvatt hefur verið til þess að bílamiðstöð ríkislögreglustjóra verði lögð niður. Ríkislögreglustjóri rekur bílamiðstöð lögreglunnar og ber ábyrgð á rekstri, viðhaldi og endurnýjun allra ökutækja lögreglu ásamt öllum búnaði, en lögregluembættin leigja bílana af ríkislögreglustjóra. Samkvæmt heimildum fréttastofu talsverð óánægja með rekstur bílamiðstöðarinnar og hefur verið nokkra hríð. Sum embættin hafa farið þá leið að taka bíla á leigu sem hefur reynst ódýrara en að leigja af bílamiðstöðinni. Sigríður Björk Guðjónsdóttir, lögreglustjóri á höfuðborgarsvæðinu, segir í samtali við fréttastofu að fundað verði málið með ríkislögreglustjóra á föstudag. Dómsmálaráðuneytið staðfestir að það hefur fyrirkomulagið til skoðunar. Ráðuneytið tjáir sig aftur á móti ekki hvort það hafi til meðferðar kvörtunarmál vegna starfa ríkislögreglustjóra. Lögreglufélag Norðurlands vestra sendi frá sér ályktun síðdegis að það styðji hugmyndir þess efnis að lögreglustjórar sjái sjálfir rekstur lögreglubíla og að bílamiðstöð ríkislögreglustjóra verði lögð niður. Þá kvartar lögreglufélagið jafnframt undan áralöngum vandræðum við að fá fatnað frá ríkislögreglustjóra. Lögreglustjórar kaupi sjálfir föt á lögreglumenn án útboða. Heimildir fréttastofu herma nokkur óreiða hafi verið í fjármálum hjá ríkislögreglustjóra. Lögreglustjórar hafi ekki fengið að sjá bókhald bílamiðstöðarinnar þrátt fyrir óskir þar Árleg velta bílamiðstöðar ríkislögreglustjóra hleypur á 100 milljóna króna. Ekki fékkst uppgefið hjá ríkisendurskoðanda hvort rekstur bílamiðstöðarinnar eða fjármál ríkislögreglustjóra væru til skoðunar. Ríkislögreglustjóri gat ekki veitt viðtal vegna málsins að svo stöddu.
Fasteignamat fyrir næsta ár hækkar minna á höfuðborgarsvæðinu síðustu ár en hækkar mest í sveitarfélögum í nágrenni þess. Húsnæðiseigendur greiða því víðast hvar að óbreyttu meira í fasteignagjöld á næsta ári. Þjóðskrá kynnti í morgun fasteignamat næsta árs. Heildarmatið hækkar 6,1% og er verðmæti allra fasteigna í landinu 9047 milljarðar. Hækkunin víðast hvar töluvert minni en tvö síðustu ár. Fasteignamat íbúða á höfuðborgarsvæðinu hækkar 5% en 9,1% á landsbyggðinni. Það segir okkur það að það bara komin svona mettun svolítið hérna miðsvæðis í höfuðborginni og það liggur straumurinn til svona jaðran á höfuðborgarsvæðinu, það Akranes, Árborgarsvæði, Þorlákshöfn og þar erum við að sjá mun meiri hækkanir. Svona hækkar fasteignamat íbúða í 10 fjölmennistu sveitarfélögum landsins. Í Reykjavík 4%, í Kópavogi 5,7 og í Hafnarfirði 7,3%. Á Akureyri hækkar það 8,6 og í Reykjanesbæ 8,7%. Íbúðir í Garðabæ hækka 5,6% og í Mosfellsbæ 7,6. Hækkunin í Árborg 10% og í Fjarðabyggð 2,5%. Hástökkvarinn Akranes. Þar hækkunin 21,6%. Fasteignamat notað til grundvallar við álagningu fasteignagjalda. Ef við tökum dæmi einbýlishús á Akranesi er fasteignamati þar í ár 45 milljónir og fasteignagjöld ársins 128.925 krónur. Hækkun upp á 21,6% þýðir að fasteignamat næsta árs verður 54,7 milljónir og fasteignagjöld hækka því í tæplega 157.000 krónur. Að óbreyttu greiðir eigandi því nærri 26.000 krónum meira í fasteignagjöld á næsta ári. Það sem sérstakt með Akranesi er það að það hækkaði 20% fyrir ár síðan. Þannig að þetta umtalsverðar hækkanir en þetta var þá kannski verður að benda það að verðið var þá lágt miða við höfuðborgarsvæðið og bara að færa sig hratt í áttina að höfuðborgarsvæðið. Fyrirtæki geymslur EHF var í dag sýknað í Héraðsdómi Reykjavíkur af ákærum í tengslu við bruna í geymsluhúsnaði í Garðabæ í apríl í fyrra. Í niðurstöðu Héraðsdóms segir að ágreiningur hafi fyrst og fremst snúist það hvort geymslur og þeir sem leigðu geymslupláss hafi gert með sér húsaleigusamning eða þjónustusamning. Þeir sem stemdu fyrirtækinu kröfðust 8 milljóna króna í skaðabætur auk 2 milljóna króna í miskabætur og málskostnað. Brunavarnir í húsnaði geymsluna voru í samræmi við gildandi lög og reglur. Samgöngustofa taldi sig ekki hafa lagaheimild til að svipta bílaleiguna Procar starfsleyfi og telur að meint brot séu vegna bílasölu sem ekki séu á könnu Samgöngustofu. Procar lækkaði kílómetrastöðu á bílum sem kaupendur sitja nú uppi með. Þeir hafa kært forsvarsmenn Procar fyrir auðgunarbrot og skjalafals. Hér að saksóknari rannsakar málin, Samgöngustofa segir að eftir viðvörun hafi Procar sannanlega bætt úr annmörkum og því hafi verið leitið svo á að Samgöngustofa hefði ekki lagaheimild til starfsleyfis siftingar. Ekkert samkomulag framhald þingstarfa eða þingloka á Alþingi. Forsætisráðherra segir að ekki hafi verið fallist á tillögur hennar að fresta málum sem ekki séu samkomulag fram í ágúst því sé allt í hnút en nægur tími sé til þingstarfa fram í september. Formenn flokkana funduðu í Alþingishúsinu eftir hádegi í dag til þess að freista þess að semja afgreiðslu mála og þinghaldið framundan en eins og fram hefur komið engin starfsáætlun í gildi. Engin niðurstaða var að fundi þeirra og þetta var stemningin strax að loknum fundi. Samning fjármálaeftirlits og Seðlabankans mál sem að við leggjum áherslu á að bíða og verði unnið betur. Þjóðasjóðurinn einnig. Síðan eru auðvitað fjölda mörg önnur mál sem að verið að ræða. Og Logi sagði að stóri fíllinn í herberginu væri þriðji orkupakkinn og varaformaður þingflokks Pírata segir stöðuna stál í stál. Og stuttu seinna hélt forseti Alþingis þingfundi áfram og fram fór síðari umræða þriðja orkupakkann þar sem eingöngu þingmenn Miðflokksins raða sér á mælendaskrá en sú umræða hefur nú þegar slegið öll lengdarmet. Forsætisráðherra segir ekki hafi verið vel tekið í tillögu hennar að fresta meðal annars orkupakkanum og málum tengdum Seðlabankanum fram í ágúst. Það eina sem liggur fyrir að það ekkert samkomulag á þessu stígum lok þingsins. En hvað gæti að þínum að þessu stígi orðið til þess að höggva á þennan hnút sem að óhjákvæmilega hér í þinginu? Þessi hnútur bara hér og ég meina ef við hefum svörum í því þá væri að sjálfsögðu búið að höggva á hann. Ég laði fram tillögu, hún hlaut ekki brautargengi og þá bara staðan þannig að við höldum á fram þinghaldinu og það nægur tími fram í september.
300 fyrrverandi hermenn og þjóðarleiðtogar komu saman í Portsmouth í Bretlandi í dag og minntust þess að 75 ár eru liðin frá innrás bandamanna í Normandí í Frakklandi. Þjóðarleiðtogarnir verða einnig við formlega athöfn í Normandí á morgun. Í dag tóku leiðtogar bandamanna til máls. Frakklandsforseti las bréf sem ungur hermaður skrifaði foreldrum sínum skömmu áður en að féll. Adieu. La mort m'appelle. Je ne veux ni bandeau. Ni être attaché. Je vous embrasse tous. C'est dur quand même de mourir. Mille baisers. Vive la France. Courage and sacrifice of those who lost their lives will never be forgotten. It is with humility and pleasure on behalf of the entire country. Indeed, the whole free world that I say to you all, thank you. Fæstir unglingar eru með hjálm þegar þeir eru á vespum og mjög margir hafa setið aftan á hjá öðrum unglingum. Hvort tveggja er ólöglegt, bifjólasamtökin Sníklarnir reyndu í dag að fá unglinga til að bæta ráð sitt. Í blíðunni á suðvesturhorninu sjást æ fleiri vespur eða létt bifjóla á götunum. Sníklarnir hafa áhyggjur af því að unglingarnir fari ekki að umferðalögum þegar þeir sitja á vespum. Þeir ræddu við nemendur í Hörðavallaskóla í dag. Ég heyrði af einu slysi sem að það voru tvær vespu, ein var að reiða. Þeir ætluðu að stoppa vespuna og mistu vespuna undan sér. Og önnur slasaðist það illa, hún er mjög illa farin á fætið. Og hún er enn að glíma við þetta skeið fyrra. Guðrún brýni fyrir öllum að vera með hjálm og í hlíðargala. Félagi okkar, hann var keyrður sem sagt niður á Sæbrautinni við Sólfarið. Þetta er gallinn hans, hann rispast svona. Ef hann hefði ekki verið svona vel gallaður og með hjálm? Þá hefði hann verið mjög illa farin á líkamanum og sennilega lítið eftir andlitin á honum. Lögum samkvæmt verða þeir sem aka vespum að vera orðnir 13 ára. Ökumenn yngri en tvítugt mega ekki verið með farþega. Skylt er að nota bifjóla hjálm og viðurkenndan hlífðarfatnað. Ekki má aka hraðar en á 25 km hraða. Með lítilli fyrirhöfn er hægt að taka í burtu innsiglu úr vespunum þannig að þær komist mun hraðar. Réttu band sem er að tóka innsiglu úr vespunum. Flestir úlingar sem fréttastofa ræddi við höfðu verið á vespu en var hjálmur notaður. Langoftast. Nei. En þú? Nei, þetta er ekki. Ekki, nei. Nei. Verið á mikill ferð? Nei, það er ekki þannig, það var bara svona stutt. Fleiri heldur neinn á vespunni? Það var, já. Já. Hefur þú verið á vespu? Já. Með hjálm? Já. Farið þú frátt? Já. Þú ert ekki í sjokki yfir þessu? Yfir fræðslunni og hvað þið getur verið hættulegt og svoleiðis? Já, ég hef búin að vita allan tíma. Er samt kert svolítið hratt? Já, smá. Af hverju? Bara gaman, bara fá vindin í andliti. Það er gaman. Hvað finnst þér þá sem kera hratt á vespum og eru búin að taka innsigli af? Bara ekki boðlegt. Þetta er alveg út í hött, sko. Þetta er bara að banna þetta. Vandanir sniglana virtust hafa lítil áhrif á suma í það minnsta. Hvað fannst þér mest að fræðsliðin í dag? Bara hundleðileg, sko. Og ég er bara alveg út í hött og svo bara veit ég um marga krakka sem við bara nota ekki hjálma og bara við sjálfur hérna vinninir. Og í allt annað, því ferðamenn og íbúar á Austurlandi hafa þurft að þola vetrarfærð á fjallvegum undanfarna vikum. Fella þurfti niður skoðunarferði frá Seyðisfirði en þeir eru rútur fyrir löngu komnar á sumardekk og gististaðir í bænum hafa orðið að viðskiptum. Talsverður snjór var á Mjóafjarðarheiði í morgun og lentu ferðamenn þar í vandræðum og einn bíll út af. Mikil umferðir brostin á, enda ferðamanna tíminn hafin. Það er ekki hægt að segja það sem er sumarlegt hér uppi á Fjarðarheiði á leiðinni til Seyðisfjarðar, þó komið sé 5. júní. Hér er hálka og skafreiningur og mikill krapi safnast á veginn, þannig að ferðaþjónustu fyrirtæki hafa ekki treyst sér yfir heiðina með rútur á rennisléttum sumardekkjum. Talsverð umferð var yfir Fjarðarheiði í dag enda norræna í höfn á Seyðisfirði og með skipinu komu 180 farartæki. Þar voru líka skemmtiferðaskip í gær og þannig travel ætlaði með á annað 100 farþega úr þeim yfir heiðina í skoðunarferðir en varð að hætta við. Þetta keyrum við yfir Fjarðarheiði á veturna þegar bílarnir eru rétt græjaðir en nú bara komið sumar á Íslandi.
Þannig að hérna, við vorum með einn bíl á vetrardekkjum. Þannig að við kanseluðum þeim ferðum sem átti að fara með rútu og breyttum því innanbæjargöngu á Seyðisfirði. Seyðfirðingar eru líka löngu komnir á sumardekk og Örvar Jóhannsson er einnig þeirra sem hafa þurft að láta sig fljóta yfir krapan á heiðinni. Þetta er náttúrulega ekkert í líkingu við það sem maður á að venjast í lok maí og byrjun júní að bílar séu hérna í brasi dag eftir dag á heiðinni vegna snjóa. Við höfum svo sem alveg átti að venjast að þetta sé svona yfir há veturinn sérstakt vandamál en að vetrarfærð sé orðin vandamál há sumar, þetta sýnir það bara hversu raunverulega þörf er á því að fá göng undir fjallið. Það er eina raunverulega samgöngubótin sem við getum fengið í okkar málum. Og þá að veðri. Það verður norðlæg átt gola eða kaldi en stinningskaldi eða all hvasst á Austurlandi. Við að létt skýjaðan skýjað og úrkomulítið norðaustan og austanlands. Hiti á bylnu 3-15 stig, svalast á norðausturlandi en hlýjast sunnanlands. Og það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurspána hérna rétt á eftir. En landslið Íslands í boltagreinum verða áberandi í íþróttafréttum kvöldsins. En það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær. Kvennalandsliði handbolta á fyrir höndum erfiðan heimaleik við Spán í umspili fyrir HM annað kvöld. Við höfum eitthvað að tapa og við ætlum bara að gera okkar besta. Karlalandsliði í fótbolta undirbýr sig af kappi fyrir leik við Albaníu í undankeppni EM á laugardag. Við erum bara mjög vel gíraðir upp í þetta. Og karlalandsliði handbolta kom saman í dag. Framundan eru síðustu tveir leikir liðsins í undankeppni EM. Við ætlum okkur að fara á EM og hvernig munum gera það. Og þá eru það helstu fréttir kvöldsins. Vinstri blokkin nær meirihluta á danska þinginu að markama útgönguspár sem birtar voru þegar kjörstöðum var lokað nú fyrir stundum. Útlit er fyrir að Mette Frederiksen leiðtogi jafnaðamanna verði næsti forsætisráðherra Danmerkur. Óanægja er innan lögregluna með rekstur ríkislögreglustjóra á lögreglubílum. Lögreglustjóra landsins ætla að funda með honum vegna málsins og dómsmálaráðuneytið hefur fyrirkomulagið til skoðunar. Fasteignamat íbúðarhúsnæðis hækkar langmest á Akranesi. Hækkunin á höfuðborgarsvæðinu er minni en undanfarin ár. Fjöldi unglinga brýtur umferðarlög með því að fara á vespum án hjálma og vera fleiri en einn á hjólinum. Bifhjólasamtökin Sniglarnir reyndu í dag að fá unglinga í Kópavogi til að gæta öryggis. Þótt sumarið eigi að vera komið, lentu ökumenn í vandræðum á Mjóafjarðarheiði í morgun. Vetrarfærð hefur truflað vegfarendur á fjallvegum eystra og hafa rútur ekki komist í skoðunarferðir. Þá þessum fréttatíma ljúka og næstu fréttir verði í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld. Og alltaf eru nýjustu fréttir á vefnumru.is og minnum á Kastljósi þar sem eru nýjustu fréttir af dönsku kosningunum. En við ætlum að segja þetta gott núna. Sjáumst klukkan 10 í kvöld. Verið sæl.